Cześć, chciałem zaprezentować Wam moją recenzję dwóch słuchawek nausznych od Sony oraz od JBL. Są to najbardziej budżetowe słuchawki, jakie możecie kupić w sumie na rynku, jeżeli chodzi o nauszne słuchawki. I wiecie co, powiem Wam szczerze, że pod względem technicznym, czy pod jakości dźwięku, ja nie zauważam tu większej różnicy po ostatnim tygodniu użytkowania. Kupując sobie to, chciałem kupić sobie słuchawki od Marshall Major 4, ale patrząc, bo fajnie wyglądają, powiedzmy tak, nie? Ale sprawdzając kilka różnych recenzji, opinie były różne. Że nie trzymają dźwięku, że nie zachodzą dobrze na uszy, że no ogólnie kilka osób było mniej zadowolonych z tego. I postanowiłem sobie kupić na przecenie piątkowego, czarnego piątku właśnie te słuchawki i wyszło mi cenowo taniej niż jedna para Marshall Major 4. Czyli pod względem finansowym na pewno dobry zakup. Słuchawki trochę się różnią od siebie projektem designerskim. JBL wypada zdecydowanie lepiej według mojego mniemania, ponieważ można je złożyć i włożyć do kieszeni. Natomiast słuchawki Sony są tylko odwracane i trochę no, pod względem projektanckim JBL z pewnością się trochę lepiej prezentuje, według mojej opinii. Projekt słuchawek JBL ogólnie, tych Pure Bass 570 BT jest bardzo, bardzo fajny w moim mniemaniu. Wszystko tutaj się zgadza. Jak sami widzicie, zachodzą kompletnie na uszy, co jest wielkim plusem w okresie zimowym. I dla osób, którzy nie lubią chodzić w czapkach, a jedynie przykładowo w czapce z daszkiem, to takie słuchawki są po prostu świetną rzeczą do ocieplania małżowin usznych, nie? W zimie. Zarówno słuchawki JBL-a, jak i Sony zachodzą kompletnie na uszy, co jest zdecydowanie wielkim plusem zarówno dla jednych słuchawek, jak i dla drugich. Czyli zarówno dla jednych słuchawek, jak i dla drugich jest to świetny plus, że zachodzą na uszy. No i wiecie co, ja pod względem mówię, technicznym to nie zauważyłem tutaj większej jakiejś tam różnicy w dźwięku. Może osoby jakoś kompletnie, jak to powiedzieć, no fanatycy muzyki może tam dostrzegą jakieś różnice. No dla mnie jako osoby, która słucha od jazzu po jakieś cięższe techno, i które sprawdzałem właśnie na tych słuchawkach, nie widziałem żadnej większej różnicy. W Marshallach natomiast, z tego co wiem i z tego co recenzja podawała, był fakt taki, że słuchawki Marshall Major 4, które nie można podłączyć do aplikacji w Marshallu, są bardziej przystosowane do muzyki akustycznej niżeli muzyki elektronicznej. Zarówno JBL, jak i Sony są chyba bardziej ogólne. Czyli można i muzykę bardziej elektroniczną, i bardziej słuchać muzykę akustyczną. Plusem dla Sony jest to, że Sony posiada dodatkową aplikację, w którą możecie tam sobie pomajsterkować i ustalić swoje własne priorytety w częstotliwości dźwięku. Tak zwany equalizer, chyba tak się mówi po angielsku, nie wiem jak po polsku się to mówi. Natomiast słuchawki JBL, mimo tego, że aplikacja jest, to ten model akurat nie jest obsługiwany i nie wiem, czy to jest wina po prostu jakiegoś błędu w aplikacji, czy po prostu no jest tak, że ten model akurat nie jest obsługiwany, bo jak wchodzę do aplikacji, to wyskakuje mi tylko podwójnie 520 model.
Czyli troszkę, no nie wiem o co chodzi w każdym bądź razie. Czyli jak będziecie się zastanawiać nad słuchawkami, czy kupić sobie te Sony czy JBL, no to wybór jest prosty. Kupcie 2 sztuki, bo jest zima. Jedne możecie nosić, kiedy macie, nie wiem, czarne ubranie, a drugie możecie nosić, kiedy macie, nie wiem, inne ubranie, nie? Czyli troszkę zróżnicowania, które do wszystkiego jest potrzebne, nie? Także mi się wydaje, że to był świetny zakup, że ja wybrałem te dwa unity zamiast jednego unitu Marshall Major 4. Co mi i tak wyszło taniej. Zostało mi w sumie, kupiłem to i mogłem jeszcze sobie pójść zjeść dodatkowo jakiś większy obiad, większy lunch. Czyli jest zdecydowanie na plus. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam.